O tamua, ale Samoa Entertainment TV mai pia o si mai lau whaafonga. E tātou tala toi tulilua ili tina mawhatia ia whaau o papu le tuana maa, e ana le alo e valu tau sanga le na ave le malo i New Zealand masi nau me, mo sa ili ngā tonga fiti. Peita ilvai asu tolua ina sulfa isolo ili tina le sa ili fsuansuani mo le tau tonga olo nalo. Talu o le mai tu ai ngā kānesa ua mawane ai olo o afiai fatunga olo nalo, e le olisi na lea, ilalo mai e angava al fsuansuan tupe tongi il malo Samoa. Mai sa tonu ai tu e whaafo i maile mai i Samoa. O tangi e whaamtalanga al tinale ia whaau o le taimi mua na maua mai ele tala mai New Zealand, sa le aiso na sila fiau ili le mafo angol fufuanga, e tu e whaafo i mailo na atali, talu e whaaperetania umale li poti, mawhainga ta ai o na ia malamalama. Ai o leo o mai al tinale i tatu ofisa Moses Sonswani, ma whaalauloa tuai e tatu tolofo o tuanai, na tu e val awane ai le official minister, e o atu e va ai le minister, ai ole umane leo isi taimi sa aluai le official minister ai le iyo o iai na ta ueltina lea o le so le fono al kapeneta e o ai le li poti al foma i mai New Zealand kapeneta e tanga iai mo salato sila fia o lo tali ai nei ma le to ai le tina ia whao o staunu unga o le finangalo al kapeneta i le amta upu i le so ai ua iai iofo ma isi tangata Samoa i fafo o la tau mana na o efsoswani pekta ai o sa anual tina ia whao o le ase Italia se finangalo le malo i le umane o le fono lan kapeneta i le so. E lima mata uputau o le so i fuanga i lumol tamali i mai fleta fa, e fionga panoa ta vita moala. Na fuaila na felo inga malvasenga tu stala Samoa i le so lulu le vasa nei, le nono yu lai le Millennia Hotel. O moala sa tau vale palo tolu o lua tasi le tu malo sanganga, ai o ien nofo i faleata fa i le nu o saina, peitai. Wa faina la ngona o pano ai tu ingal te te ule tu ngai fasanga ile veai o ia masui te te fono komiti miliona tala faleta fa. Le si fasala la nga tu le ko na fai o lo fai. Ma afia i lo tamata. Ai mai. Wa o le te tau no le sui o le komiti faleta fa. Ona ora tu ia e no ko sai. La tu ia o no sai. O lo to si le fia. Le tu ia o sai. O a ole tono o seina o le foi o a ole si ma kai fai upu e fai a o le o seina ele o se upu to a o le tu malo to a bua o seina ele ai ya se ya tu le na te fesili i ai to wa pa peta ia ingo le ve ai o e matotino o se komiti miliona tala e taona e no fo le tu malo ma elangolongo ina le fai nga malo le fas sa no mo ala ele o soli tu la fono le ve ai o ia masui o le komiti atina e por komiti miliona tala fale ata fa ele mta upula vale pe on sa no mo ala wa batu le tusi ale fiongal minsta le o tala kisio ia teia le o ngafa mal ploketi atina o tu malo e fa ase e ese mal komiti si ya e uina au mai le tusi ase tu a le anga o le public information tusi asu sila ia tu sila na ia tia lai ave dia ale bena ai ole mai tia ai ku ale bena ona ta uku fitu tomu ya rota ya bawana ro fano ya wo public information e tu si mai ya dia o compile le wa wa le se community ya ta sila ia tu musima mali o elo na manatu a fai lava ele se to olo na itu malo e mawole veo ia masui te fono komiti miliona tala a fale atafa le apulelo na loto mamalo lo mo file muolo na itu malo alu o ke no o se awala le file muo ilo tu malo o te fa se tu angal le manga falo ai a fai tu mo o le ave tonu tu sai tu la fo e ai ka ko malo a fai alu ai o tu nava te avea ma me mai fonga ba ya ya ina na ma falo lo te fai ai te fai mai siriatu na le ye lo tu malo nei lo to sia ai tu mai pe e ia le te olai o tu watu lima o le vai no fa malo alu ai fa pe mai malo no pali ola sa se tu angal o fa se tu angal
Le simta upun tala noa iai, o le whaongaina lea e tui la epa, o le se fulu lima eka, o whanua le nupi whae, whai ei wha ailongo le lulua sa i ngā tupe, a le falsaka atoli kolo mai si usenga. Vili mai tu epa au pule. Nupi wha. Havi. O te manao, te la whanua lai oi, yaisa. Ai asa lebo, eno tango, jenda, i tangata ma, atau. Ai vili mai tu epa. Kari, lefi whai lulu o lau e kalesi. Mai se suli mai kai whai ela. Tau kai. Ai wa ferta, si upo na tutoku te. Si na vele po. Ia, tau kifri whai nami. Aver sulu lima eka whaau ngai whai ei prices te tangata ale lulu si senga. Ai leit tongia. Tau si fiat mena wai. Na turi au ture. O te lei wa ai ia i se lea o te tongi. O te lei lola mo o te tongi pelea. Be to tongi pelea. O le ale me o privilege ai tule epa e whaau ngā whanua o le lupi pa e whai ena su angatu. Ai sea. What stopped you and me going to NBF and say, au mai se tau eka se whaera uru. Ai au, ona te tongi atu lea. O le mea na tupu i nā whanua, na umale lulu ma amatanga solo atu tangata i le nupi wha, i o lato whanua na manu malo ai. Paulanatala na whai tangata i epe o na ia saunoa, i le nā taimi, e whai atu i la epa e tutongi momuane whanua. Whelo inga lava, ale sunga pānoa, matusi tala na ia tala noa i ona tua inga, o le ngau le company penu popo, le Tesico. E le aise ngau na iai e peo na ia saunoa e o mai nei, o lo o lava tupe le nupi wha, e le whale na whaonga e le Tesico, o lo o wha lisi i pisinisi o iai nei, mamawai tupe le nupi wha. Ai talwai o mano o leisi profesa o le tamau ainga, economist, sa ia toi tala noa mai i sao wha ngā tangata le nupi wha, mai ilona taimi, sa whetau I lava pasene maua whai sa whanga, ma lātou pasene o lo tipi, peitai. Taimi nei wa luas full pasene tutongi il tangata ile nupi wha, ai au mai le tupe wha soa maasani il au whai sa whanga le tausanga po le dividend. Wa ngingi whakasin me alofa ma le dividend, ma le 5%, not even 10%, ale wa 20% il contribution na kanga. O le vesiri da, o le almele uku, e lua mea, le angal mene chingo le nupi wha. Ia po ku uma e no pifai e le faso mai e te tau ona siri atu le sefulu i le 5% e tau ona whaafo I tangata a e le o le tūlanga lana le anu moli mawinai nei. O whale au ngai na umamoli anga le li itala vau lea sa ta alo le toa Samoa tangalonga maunga loto palu e le whaamsinonga le vaya sa nei ana nafi na te e na e le li ilea moli anga le le tamwhai e whao o le maliu ma le whao o ngā manu o onga ma le wha upenga ina matautia. I luma o le whaamsino whepulea I Amberosa Roma, na toi longa tuai fōi e le loia le itua leo leo, e le iava no atu ni mōli mau. Ma toi whaau I loa mōli anga itua talu e le o mautu atu mōli mau. O le whaalavlave le na tupul maketi le stores fulo meo le lua o lua o, na manunu ai se au so tama e toa lua, e whai ngā lua ngai lunga o le whaafangota. Peita isa avatua li I le whalema e matonga whitinga ai manu anga tu ngā. Ai olo o iai pea I le taimi nei fal pui pui ia le o molia I molianga o le umio a upenga whaasoli tula fono ma isi molianga I so tanga I fuala au whaasa u whaapopoi nei isi minista langolango le malo po le whainga malo le fas whaatuatua I le tua Samoa utasi e pe ona pale mai iai isi ana whaipule le masi na talua I mwhatautoa ai o lato finga fōu le asolu o le mai asonei I lumo le kapeneta e le o le malosi e le o le fitafita a o le nganga o le atu. Pafta I atu le o fionga I minista so I fua malo loina. Mo le mana vanga pa ia mari no fali I o le atu e tō matau inai e nei sauning. No le fionga fo I sala lilo tu o Ioane o le minista o lango o le mtanga luenga o le so I fua malo loina. Mo le sunga tō mata noro leota o le minista lango o le mtanga luenga o tupe maua. Matiuti. O lua au tau matau I le fionga le atua. O na sao no lea I mo le lua tautonga. Sao no
au te matanora le sa au te tautua I le tua e ona le malosi malama au te tautua malotu te tasi Samoa I te sarai matula fono I le umia ai utofi malama e soso al mai le atua I atea Sai ni o rua te tonu ka mole. Ya, afio mai, a mai spati tele, sa ni ngai. Tala mai lua au. E sunga anga Vili Shem leo o le whailo tusi ale kapeneta. Peta ina sa no fa manuia fo ili ta i o le malo. Le fiongal palmia fio me na o mimta afa I minista lango fau. Male mafua anga o le tutofi ai I matanga luenga o le anga lulu e mai ai. O le vasenga o tātou minista lango ia e sabe tu vai rua. I o lātou tofi wha minista lango ia e whapena o na ngā lulu e mara kapeneta I le ngā luenga wha puli whatonu po le executive. Lau sunga tō mata. Feelinga fo ia le kapeneta ia ma se tu walalo mai le fionga I le sui palimia. O le manino o lana mtanga luenga e lua vaenga maoti o lo iai. O le vaenga o tiute ia whapele vaenga o tupe maua. Ma o iei se fina ngalo e mo o mia le lango o le fionga I le swimming star I le vaenga o tupe maua o revenues. O le fionga I le li faipule foi sala e whapena fo I le tātou mtanga luenga o le soifo maloloina. O se mtanga luenga o se tasi le nei o mtanga luenga o lo o masaa I le tele o le tamau ainga mo le au nanga. Mai te tau le tala whiangai au ale soifua maloloina o le tulu. Ai fo I so se vaenga tuma oti po se sekta. E whai o mtanga luenga mai tu tino whale malo. Ai foi vaenga tuma oti o le tunu o lo whapena na ngā lulue I ia vaenga tuma oti. Ma wei foi se finangalo le fionga I le li minsta ma whaso ai le tātou kapeneta. O lesi le tu taua o le au nanga whale soifua malo loina. O le wha mau popo ina mai o whalapo pitonga. Mai tu tino tu maoti to tonu o tu langa wha soifua malo loina. Ma o le tu lea e mo mia e le fionga I le minsta. Le ngā ruenga lango o le fionga I le li faipule. Wha I o tuaisa matou wha amatalanga. E toe pi iama I le wha manuianga le tātou taitai le nei tai au. Ia wha manuia le tua I lo o lua walawina. Soifua mai manuia. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le nei fo iaso. Pa poponga le aswa tai au le alo fo le tua ai fa soifua ia.